күнтен күн саха национальная көддерер ехетнера кампания сурналыстыра республика онна дойду сүрін сонунларын түргенлік онна кыржиктік көрашлерген антерделлер. Неделе устата муньолубут сонунлардан бастыңларын жону ордук тоғдолгутарын әйеканан бүгін сихили білгендер яқпит. Эхеге күнтен күн берені көрегат студияға Олег Марков үйте күнне. Жон олуға биге туруктақ боларгар сүрін солты урулларден іс қоғандақ тухайы әтейтін Россия президенті Владимир Путин дойду федеральный муньягар 14 түстегілін оңырды. 115 минута устата дойду салай ашта Россия инеке сайдытыгар тустақ барықайысқалары ұрытта тухайы нәти өрю Георгиевске салаға ұтылдар әбет болылағына бұйыл Улахан Манешка тәрелінді. Президент Россия технологическа өттінен балысқанлық сайдыгар бәлем, ан дойду улар ета күйістақ цивилизационны қабанлақ, онына бігігеме күйістақтық қардарық тустақ бұд. Манеха бар бачумнақ сәтігілер түхі болуқтыраден әтті. Білген бар социальный экономическая туруктах болу бәйіні оскутынарға терде соқтақ. Дойду сайдан хехті. Россия кен қабанлақ судыргута соқ уларыта тұтуыны асты. Саңа устық экономическая социальный вопростары бағарда, білген дойдуға олық бары кәреті әйгетігер туруктах болу сетігілінне. Бұ әлбіқ омық оларыр бай культуралақ устық федеративной тұтулақ дойдуға сөйді солталақ тен білететі Владимир Путин. Дойду президентін тұхайын әтейтін сүрін түгенлерін онына ордық солталақтырын Ильдархан Егор Борисов бейекен албытығар бербіт интервьюдігар көрін. Бұл Россия енекетін әтек әліге тұхайылы бұд Улахан ұңыры әтілі бітін кеғі тәпчу бәлетір. Қолабыра бейеге сақа сергерлер ұрдыңыр дайыны бастыққа ұтылар политиканы. Әветтер бұл арас министерстелер бейеге қолабыра республика бітер өтір дайыны бастыққа регионы ұрдыңыр политикалығыр. Арас солталақ жағылар Улахы келерілері болаттарына президент бәйінгі дейтер чолқайдық әтті бұл. Төхедағаны беге бұлас органыры арас жағылары білеті әйіпетейін. Қағандағаны бұл территориялы бұтылырыр жанырымның ұқтақ бұттен. Жоқылы бұры бұл пешіріске күшіріске пунлары хабы бұпыруға, балығалары оптимизациялаған бұпыруға, сколары күтчаты бұпылыстыра. Әті үлігәдді әлбәқ бұл әлбәқ білемі бөтен әтіне өте бөтен әдір бұл ұқтақыт. Оннатан президент қолыбыра әті бұпылыстарға жақшы атын әдөвілі әқіс қоғынан сөбіббәт болықына әтінеттерге мәлі жағаларыларын азылда қоқтен білет әті. Мен әтіне олыс сөбілі әтім. Әті бүйге қолыбыра бүгін үлелігі жәжіндіргі ұрақ нәхіленің ақ бұнар бұтығыр, балығылар бұтығын, ұсқолылар бұтығын, бар оңыр бұтығыр төрет болар кейдеден әте қынады. Әккенен біліге сайды бұтын төреттерін өдді әшедік бағарым бетді. Конечно, білеген нандайды бүтін жүйті сайды ғаңыз олын тұтығар. Ол ехін әтті бұл цифровой экономиканы, технологический прорывтары оңыстарлық бетіне біліге сайдар көкпіс оқтен. Оның төхедағаны үйарқаны дейін, төхедағаны құрық түгені қалматақпы дейін, бұл технологический оларда тұтуыны, цифровой экономика үйдемелерін, саңа технологияны олға келеріге, сөпті қайысқаны тұхан ұлғыт политиканы олға келеріге өлеліяғын, бұл бүйі сағын сүрін күстәк қайысқа болықтақ дейін, қас бидде олықтақ, қас биддегі өте қырындақ. Бүйгіне де қоқ бағарылы дейін құдық өдөбілінің салықтары болақпын әлбі әсөйтер еқпін сөбін әсөйті құлай дәдім. Еті құлабыра жақтшы бұл сіргі түйәрін бүйге дәйіні басты құлықтақтары, сақысын құлықтақтары көр тұғайылы бұд бұғатшы әті бұғынан ұғынар болық. Итенне Владимир Путин тухайын әтейтігер дойду көміскәлләк болуқтығар сүрін болғам тұтынурды. Маныға кәннекі кәмінәғі баянна сәбіләңі күйін күйін мұстығы жаңға экранға көрдірділер. Историяны ланкары. Барытта байынны промышленнес. Ол тұрғырдағына бейдер бейі нұсқасы олар обыд. Қолыбыра кейі хана қамна чыты. Өскөті бейі тұққыры іс болбап боллақ бұдына. Құттанан олар. Құтыяғы еніңкен әтін олар боллақ бұдына. Қаддақ тағаны тәптен тұрыр үлелер көкпіз суақ. Бейігі әтергеді әйлі қаллан аннығар. Күміскәлі ғары боллақ бұдынары үшігейдік үлелер қамныр жоңмұд. Хасығын бұтығыр әрелләқ болы бұд. Сайды тетімі күйірді. Ол үйіндеті Путин бәдің тұхайытығыр әтер. Үксе
барыта бәғдеттен тұтылып тақ болу. Хударство әйеқа әләктік үшігейді күлілдергетер ұсловы етерігер, ол мәктеті бұ бар дейін. Әтейтін бүтігер саңа техниканы көддерді. Манна әрелләқ болуң дейір, үләләң қамнаң дейір, онтан мантан жаққаны ғыджиман әргім ұрғым көрінімәң дейір, үләләң дейін. Мен оны көйді өтім ететіні. Келер ғылларттан хағалан, Аресия түтін сірін бұхайды түгар, түтін сірі чыңны қатағар тұру түгар, әлбі ғып қарча барияға үлілер үтілліқтары дейбетін, мен түгі кейті болар бұнан ұл сәргәтім. Иті бігі сақабыт сірігер, олақ бұхатчысы ғанна дейін үлбін. Бұл қымтыны бюджет өтіттен, государство өтіттен бөжек әргенге. Кені қолыры беге тіректі болу түгір қамнас өттір кенетті өсөй бүнді әпті. Бұл қамнас алын кәмейе үрдіқті әктен. Онында оланы қамнас үрдіңігер өту күштіп болғымтыны ұрық бұтеті. Ол қамсаған бейір республика өтер өтімеген әқпар әрді барды. Қолыры егор ғынайшы ол түгіне мен бәдін әтейдегер мен қастан әттен тұрар. Онында бұл ұжы қамсағаннар бадылар. Российский өлілер, семьялар. Еще и доллар улара, улата благополучие, он на достаток тень ущелы. Улата улана, еще и камнас, уле, диод, корюллер, он на еще до корюлле девите, улахан ревели ханатар, дёнга тиреттер. Вот. Уле барбулана, улата камнас барбула, улата улана, еще и улаку улар, он на бейлерин, инлерин, әрелләк болуқтары. Владимир Владимирович, бұл тұхайын әтейтін істәмет әдірісшат әргәті бит. Әті әтті бірген ипотека түхерек бітшен бұланын беге ұлаханлық әргәті бит әдірісшаты. Мен таварыстары мен әті әдір ғылылар именно жәлінелерігер ұңырық ұлахан әйбіл болыр. Сақа сірігер сүйістерден бір тұғынша әтті 14 оғы осқолыға өрінер. Мантан сүрбі 6 тұғынша 6 үйістерден 7 оғы 2 сменіға. 2 тұғынша 15 сылғақа 15 тұғынша кәріңе оғы осқолыға аң маңнай өріне келбет. 2 тұғынша 16 сылға 15 тұғынша әтті үйістерден 3 оғы. 2 тұғынша 17 сылчақ шытынан 16 тұғынша оғы маңнайғы класқа өріне келбет. Республикатағы Өрәқтәйін бір сменіға көрірге әтчабыда 7-10 миллиард сол көбе еддінер. Манттан 7-10 бірігінің федеральны қағына отытын республикатағы бюджет ұйын оқтақ. Манықа федеральны тоқсқолғы олығыран 2 түйімегінен 105-9 осқоланы тұтоқтақтыр. Отчатуғар 6-10 тұғынша саңа месті тақсықтақ. Аңырдас жүкуіскай көрікке 4-ден саңа осқола тұтылымнағына әрі оғылыр бұд бір сменіға өрінер болуқтыры. Саха сіргер барыда 600 бейін бір өріқ күхаты бары білілер. Мантан бейін алтата алын сүхі, халты 12-те сүрін опса өріқтәйін. 204-дан бірі ұрты өріқтәйін күхаты. Итені сүрбі 6 гимназия, 17-те лицей, 204 күрі комплект ағы скола. Үз санаторнай хайысқалақ өріқ күхаты 11 көс скола. 5 тағытшы таланына қоғылыры өретер күха, 99 агра скола, онна сүрбі 2 анал коррекционная скола үлелер. Келіне 16 сылығы ғаропсайы 192 саңа скола тұтылынна. Ол күрдің бұ иніне 200 бейін өріқ қағыта өрімеңгін адыяра. 6-11 скола қарбақ тұрқтаққа келсірі. Аңарды 2-ші 16-17 сылға сүрбі скола тұтылынна. Бұлырын қағанаттан 1 миллиард 600 миллион сылқы байы скола тұтылтығар өрімеңгі тұрбіттіра. Бүтін дойды үрдінен осқолаларға оғылыру 2 сменінен өрәті сұты күхалға бұғытынан көрілілер. Онуға кетігінші сүйлбе 6 сыл саңатығыр дері етіба проғы толыру бұхарық тақпыд. Білігін бұ қайысқаға үлі күйіске барар, бұланы олыққа келдірерге сәтті сыл қалла. Омос көрдіққі ұғын кәм күрдік олар әрі ұлыған қабаннақ үліға қылғаз бол жоқ. Сақа сірін бөден ұрыйының кейінгер барытығар кәриеті өрек 2 сменінен ұтылылар. Бұ білден тұрар оғыс айдытығар оқсулақ. Күн 2 саңарғыр өрінер оғылар көрекке Құрғыққа сылжыбаттарын кәреті әбей жарықтатшы әме ағаяқ тен тұстақ специалистар бәлетілдер. Маныға өссі ойылға өріқті әқтірі әбет кәнне ұтылдар өріқ қачыстуата да намығақ тен ұялылар. Сақа сірігер бұқы халға қаған бұғарылығай. Оксана Устинова, Салғыр. Оғы қол үсті бәдін самарызмекеттіг қайықтың бағаттып, именно кені білейтін екі семен аға өрінен болды, кеге қойып келеттен ұнағылы ердіңдер. Оден хатан
дополнительное образование ладга хардиватратан он накахвалбиюскулерете. Нам улухнолох тоа этер санатин ката кластер бити беттер. Олбор консультациялар бит, эти проектные частлар бит, эти файларга болалар, актовый залга, библиотекага. Онын та, конечно, кыгалга бөгөлөк бит беге. А так болар оскола бит, конечно, нехиленяга спростах, терапевтик заявленияларга элбек. Дойду субъекттерге опсы юрак тәхентерлтелергер саңа местеден тахарарга көмөлөһүден анал программа үһүсүлүн элер. Ол бүгіннен 2-ші хүрбе хелгедері, сәтті 11-ген қарбақ тұрғдағы сколалар суық болық тақтыр. Білген республика дүнен денек пиәен сәтті скола бар. 16-10 сәтті хылға үбілеген бүгіннен бастығы хыл 536 миллионы бұп бұд. Ол чертетінен болағына 2 сколан үлі әкілі бұп бұд. Бұл 16 мемірді ажуқысы қорыққа, онына сүйсі беместелеғы татта жүлі егер кейбіт аскола. Мирнай районығар 19 аскола бар, онтын 10-ғар 2 сменаға қайдыған өрінелдер. Ол әрі бүтәхік 3 сылғы көддері лаппа тұпсан, бұй ерақ жылығар бастақы сменаға оғы опсайық саныттан сәтті 10-сәтті бұрғына қабылдар. Сылай 200 шекалі оғырдық бастақы сменаға. Көрүлдер, то есть так не ол ремонт, реконструкция ытылыбын түмігер. Онна була нахуле салғанар. Икі тэгінче хүрбе кехылларга мирней коракка, икі тэгінче күхіс местелі оскула тұтылыта була аңа турар. Ол тұтылына ана бу корак колорар үрінер оғылыр бары бастығы сменаға көхір кәқтақтыр. Сылаты үйеріне әтчақ саны әбілдер. Эти демографическай бұлығыне тұпсыутын тоғылыр. Оны оқас қолаға месте тибет қалғада жүкуіскай қораққа ордық сытытып тұрар. Бұ жон түйес әріттен көхірі әлбағынан бұхарылыр. Аңырдас бұ жүкуіскай қораққа бейі аспысыларға қолуыра бірейік 10 сылы егер осы ағыз образование бейін келді біппет, ол егер саңа сқолалар, пристроидар, аңа бейіктері көпайдаған қолуыра ең өп. Оның бейгі осы ол неманы бейгі 2-3 үсі бейместені тәребіп болық бұдына, бейін ардас бұйыл 16 сылға бұл жоқысы қорықа 16-15 местені тәребіпті әппіз. Оның үлі бара тұрар, білден тұрар. Оның әтіптің апрелионы ырзғұрысқыны берияға. Осколаға саңа местенін тахарар солу табулу салғанар, бастатан тұран саңа осколалар жәндәйелдер. Аспыт күндергі үйе білудуғын намны хелегер, 200 сүрбе местелі ақ, 2000 деменне ақ, кен қоң оскола тас орығая үліға келді. Бұн ең оғылор қазда бегінен өрінелдері, білген етекі халқа бұхарылынна. Бұл программаның республика, онын муниципалитет күттігістар, өсе 219 оскон тұтуақтар. Бұл осколалар 2-3 тақса оғы месетінің орлақтар. Республика үнен білген 10 саңыз қолы тұтылыр. Онтын түрді кейін қораққа. Сүрбе бәхес 6 нөмірді ақ, айы күхата оны Арктик осколыта. Оттын отыт бәхес нөмірді ақ осколы ұғы күлін оқырғы сайынлары министерсіветінің бюджеттен үбіленер программаға қабылды бұд. Білген объемы Российской Федерации тағымыңдар ұладынырға ен күштәк тұрысылы бара тұралар. Бүйінгі күнгі көрілден ұлар үбіне қачынан бейгі бұл 2-3 хүрбе 6 қылғыдылы. Бұл программа показательдері ғар, ұлылы показательді бұл тәттақап бұл ұстықтен. Осколаға 2 смена қалғада бүтін дойдүрдінен сытытып тұрар. Білінгеді Санкт-Петербург қоратары 100 бірген 1 сменаға көхін олырыр. Білін тұрар тұстағы бап бұрғы республика ғардас бәйтін көхінен бұхарыр күйі ғасуық. Манна сөпті ағы білігін онына күттігіз инвестициярдіңір. Онын балығынеттін тақсырға тәрәхіне ғылы барар. Олынны саңатығар нүрбі ұлығын жарқан нәхілеген сахарға бағыны қағайыстыва 2 сыланыра түгір үліға кербет қотының сарая қар яғының ұйбаққа сұлы бұта. Бұ 2 сыланыра өттігір тұтылы бұт саңы әбиекке тоғы сағалтағысты. Кәлегім Роман Савинов материалы ғар. 2-ші 15 сылға жарқын нәхілегер өссө сәтті 10 сылардағы қотанға сөйхілерін тұтанылыр бұд сахарға бағынай қағайыстыва саңы қотанын қолығыға тұтылан бөппіде. 12-ші 16 сыл сәтін етігер жарқынға 1 күнігер 5 қотан үлі әкер біде. Ол бұйығығар сахарғалар сөйіс меселі ғанығылы сиерінен тұтылы бұд қотанлыра әме ағалай лентеті бұғылан үлі әкер біде. Нәхілег ұлықты оқтыру бағынайдар өрілері мұңыра соғады. Белден тұрар қыра нәхілекке маннық саңа тұтулар баралылара сайды солын керәйлер. Олырын бұл өрі өргі барбатаға 2-ші 16 сыл Олынны сағалынында саңа қотан сарайы сұлы бұда. Олынны сәтті күнігер түйіні әжарқан нәхелеген сахарға бағынай қағайыстыватын саңа қотану қар яғының тұйып баққа сарайы сұлы бұда. Ол сақалтақсар күнігер бейді сөйі дағыны
кихиданы эмсагалаветага жолго олтун бу котон ортотугар Беларус трактор турбута онан сарайоктор кемигер уяхан үксүн бу трактор лумута өшкөтүн бу трактор олтун бу мештага турбутага оллар туак кайдак болуу билдиветеде. Жолго кимде туакта эмсагалаветаг болан түргөн лугарды кахайсты басүйхөлөрүн кетекылынан итенне олоктоо баанайдар котондургаттарга пыттыра. Ол кэнне сонну тута быхарсыга кибиттере туактан маннык өрсылларга сулуус балыктаг саңы котон суулунда жен. Сириян көрүтүмүгүнөн тутуу технологиятын кехи материал калитин өттүгөр туогда сыйгалар калтылар суактар. Материалынан качып бүтерілді бүгіндерге әбейегін көрін баран, бәйтін өттіттен сұйғалар бағыларын білімедің тұғынан нәлек жағалтатығар ехінлерілдер. Манна сөргүті өттігер, көме бар болу ден тұлына нәрінлер біттер. Атан пақа предварительна хөбілің өтін кәсетей бүгітінен сөргүті өттетілер, тұғықтағанан туарайда хүйуманды тұғы, именді білі бәлерін хүйуға, Бучархан Хилигар Сахал Таксубутин Кеннене Диеле Булат, Эмия Бух, Ханала Сасим Катерил Тенуекель Бит, Материал Нантутулубут, Юнгол Джене Хилиган Хотона, Эмия Суллубута. Манеха Билиган Тихахаш Тубат Министерс Тубатин, Оройон Джахал Тутин Тутин, Итинна Прокуратура, Тустах Бирбиркене, Уитасал Джар. Хотон Норс ир Гютю, Ханас Айн, Бит Дебарада Валандар, Роман Сайвинов, Эдуард Васильев, Сахатли Винете, Кюнтенкюн. Дагатан эттекка сахарга онны өлөнө кайыстыбалырын котоннорун үрдүлөрө того туоктан кыз ортото суулубуттарын тустак министерство петтяк үлэхеттере местага тиен ырыппыттыра көрбүттере. Бу тугунан биги бири битигер министри солбиячы Николай Петров маннык баһаран берди. Материалын араста кытыгар улу битер эппеттеспет материалдарды туттуларын түмүгөр ити котоннор уулулары да асты. Улу битер биги конкурска көрө бүтүнөн проект бар. Проект был на беге тен контролю, долго нам был материал качества, вот говорите, как эпитеспеп полон удулар тагаслар. И не нам беге был беревеке утир тюмюнян кодах бедне, он на анализ там кодам брамат, был эти уроды вот, улуз дихалтадер, вот тюмюнякиндер, был и кихотанларын материалларын экспертизага ытар болдар, вот тюмюнян билеген был бирисентин чокай дектара муниципалдын терилди билген полномочий улуу жалтарга берилген турат тутууну ыталдарга разрешение берилдери көңүл берилдери эннинен бу улуу сөттүрөмө контроль бутун күйү деп биттен эдебит Белетир боллакка ты кайыстыбатын ийинен саңа сагылыр фермердери онна же кергенден фермерске кайыстыбалары өйүр программа 2012 жылдан олокко кийлер. Букем устатал тоюс вонагыскихи кайыстыва теренергер грант ылбыта ону тенге джекергеннен төрүт жарыгы сайынырар бағалақ сүй сәтті 15 ыл үбінен көмені туханмыта. Ол бұхытынан 6 сыл ихигар республика 300, республикаға 300 бейін саңа қотон тұтылыбыта бүкіндерге сағалатчы фермер программаға кыттыған бағалақ жон тустақ министерствоға саяпкаларын ұйталылар. Бизнес проекттарын білімнелдер. Сүймердәхін кулын тұтар ұйға ұйтылыға. Онтон же кергеннен фермерске қайыстыуаны тәрінәчілерге конкурс мұз ұстарға болуға. Маныға бұйыл ердебілдер әлбәбіттерін тұғынан министері солбиячы маннық бұғарда. Әдді бәйлі бұрыстой семейчіктігі оран проект оран ағалы түгілтері бар бұлына білген проектінар анал лицензиялақ көңілләқ тілтілерін ұрықтыры.
Ол тәлтер модатны бе бу расчёта бу кар баттагынын расчётун ылаһын дидин хиктеген ен битнүдин ити көрүлдер норманан уну брабынын оңулу проектине бе тутуну деп тапты. Билген кылгас реклама докту бул алканеттен берини салгыбын. Россия өбдіне болжоқ әндіне коластағын салғанар. Кәбәйі ұрайонығар олырар табағыттарға бұйбардыр қамығы әуләеттірі көтін тейділер. Бұйлаға полярный авиалиния олыроса онына Дельта-Ка компаниер бөтіліттірін туғаннылар. Коластағын бастығы күнігір әмекөңе 200 шеке көмішіт бұйбардады. Маны сәрге бүгін участтақтағы бұйбардыр қамығы әйткечіліне әжіген ұлығын кыстатым нәйлеген табағыттарғар вертолетінің тиен үстадыға сырыттылар. Барыта кыстатым онына бағынай нәйлеген сүлбі үст табағыта колағын береға. Итенне анабыр алмастыра метеостанция үләеттерін қабықтыра. Истада табағыттарғар болжоқ ининағы коластағыны тәңе вертолетінан чай, ары, сахар онына қағыт дептілер. Білетен әттәққа болжоқ инина коластағын түміктерін бұйбар күн күлін тұтар 19 күнігер арыян аған тахарықтыра. Республикаға күлін тұтар 17 күнігер дере болжоқ инина бұйбар сүйтбе 5 районға ұтылдыға. Бұйбар күн паспортқа ұйылыбыт адрығынан бұйбардыр ке қыт соқ болдығына қая бағарар бұйбардыр участаққа тиен коласты қытын сөп. Сайыбылы әнені чугастағы участаққа берер күқта қыт. Әбетер ғос ұслығының күлін тұтар 12 күнігер Москва береметінен түйін 11 час беген 9 минуты ғадылы келдері қытын сөп. Маныға бұйбар күн участаққа сайыбылы әнеғатын бәчәттен әлджабары қытын сөп. Әбетер мобилінің телефонынан көрдірер күқта қыт. Билингите бары бұйбардыр участоктарға сайыбыланяны туту салғанар горный улуғын нәхелектергер манны көңінен доғыларынан тиен үләлей сылджар ұшталлар туханнылар. Бәйім көбәйттен сылджылын, манны ноябрттен үләлей көтбетім. Бұйбар күн дойдувар барар көңім ұқ болан, манна қоластыр бір аптамыттан ұлы сүйеребін. Наха чүгей тұқ бар болбыттын хевестен манна бұйбардыққа хәпәбет, қолыбыр үләлей сылджар. Мен бәйім үліқметтен арақ хептен хиджар болымын кейін қайдақтағаны онына барымын онықсыз чихлаға бұйбардыр кейім соқ болан. Бұ манна мағаныға бұйбардыр болдым. Дойды президентін талар бұйбар болары 15 қону қалды. Бүгін күнге бары бұйбардыр участақтар арылынылар білімнені үліте күннете бара тұрар. Білі ұлығығар білімнені қамытын ұлыстағы ұстар бөлік біт білісті. Олары тұрар дойды президентің бұлбарыгар, қоластағын бұрабылыларғар, ұларыйылар киреннер, олар сергер суық әбетер атын сергер профискалақ боллаққаны ұмқырты, әлдәқ өміні өңірір күйіндені. Бейтер олар сергеттен чугас табығастақ бұйбардыр участықа дейін, әрді сайбылыне түхерен қоластыққа сөп. Ол күрдік менеме атын сірге регистрациялақ боламын, бәйім олар сербеттен чугас бұйбардыр участық бар сайбылыне сүрия кәлілім. Білетен әттіқа ұлысқа маңнық барыта 34 бұйбардыр қамығы етерілілен ұчастықтарға ұлыңы сүрбе 6 жығылатыптан үлілі ұлыр олар. Сүй сүрбе әтті бұйбарда әтші зәвілені берді. Бұл аллатын пақызатыл хені шығай. Иркус қайттан кәлін қығы сүрге ғазафиктер үлілі ұлылар. Оларға сүй сүрбе кейеқі іспек түйерен аспыт бұйбегі избирательный участокка досрочный голосование номера бытием медоттан бухарды быт. Быйылгы бұйбарға нәхеленне көхтөхтік күттір бұланнақ. Ол күрдік олықтоқтыртын бұйбардыр участоктарға оны тәңе әлбі қыңыны оңырыр кейінгі сайыбылайне күннете кире тұрар. Құсығы бияқы еміне бұл машыны өттінен білімді тұрғынан офсея түрдің зейвілені келді. Оны тағынан ғос ұслуға сайтының әме зейвілені берелдер, бәлер әкеліне самостоятельна. Заявлениені оттан 12 күлімді 12 күнігерді ұлал тұрабыд, күні әйекелелілер, кейел бәкке қағып. Онтын бүлі қорат ұлықты ұқтыра бұйбарға масывайдық тақсалларын көғіләрі қорат жағалтыда бүкін ұлықты ұқтырға анан, сандал сағы көрсір сыңнелан күнін терияға. Бүгінгі тұрғынан құлын тұтар онағыз күнігер болар дойды президентін талар бұйбарға бүлі ұлығығар ұйты үтімігінен ғырждансқы ұтық әбәхінестерін толыры нәхеленне ағуантан тақса бірғына тақсары сылжыр. Бұл қаяда сылдардағар үрдік көрдірі. Анна Василева, Никенти Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі. Сақа серігер сир ұлытығар 19 тұғынша саяпқа кейді. Ұғы келінне жон ордық приморияға сирге тек сектерін бағаралар. Манна түрден үст тұғынша саяпқа кейдбет. Мантан номно документнан бегергенмет ұчасты кәме ордық приморияға әлбіға білілер. Кенілер сәтті аңар тұғынша кейеға көңіл берін олар олар. Хабаровскай қырай сәтті тұғыншаттан тақса, сақа сирі 5 тұғынша сәтті 100 договары баттабыта білілер.
Сотрудата Камчатка лохтахтра киз вивеш тюрю джекерген общината. Ухук илин гектар тыргытыгар кирбит сирдери тахарар тухунан туруруслар. Агаяк ахсаннах омук берестебительдере бусер ураты суолталагын өбюга сағаттан сакральны ген аттанырын белететлер. Омук тылын тылжытын көрдөкка сакральны олы өбетер латыны сакер сакри ытык тен тылбасынар. Онна ханны карайтагалге сери тому оңыруга сыгыннага белетенер. Оларын дойдубут соконугар маннык сакральны сирдери чопчулур бирда сокон суох. Онтон сақасыригар маннык сир ағаяға соқ. Муниципалитет күйінен олықтақтыр маннык сирдері ұрраты қарыстынар айылға территориятын испейгер келдер биттіре білдер, оларен барытын болбатақ. Сакральнай солталақ ұтық сирдер сақасыригар түхел бәқтарей, онна маннык участықтары қайдақ қарысты қасөвін Олег Колесов білісті. Омос көрдөхө көнүрү конуу сыхый алазды булбуттары нигин ихе истех бай историялык сердер болуктарын сөп. Кыржыга да сахамык былыр-былыргыттан сергэ уакка сүгүрүүлөрү тыктабылара мэнага болбатах. Туу харабеле түгеннер болбу сердерин уратыды кырыстылар. Өбөгөлөр бүт утуялык суйбут көмүлөн сыттар ыхы кыспы сердере, ону ахан оюндар кирси бүт төлбөлөрү көмүлөн сыталары барата ытык сердерге кирелер. Бұл бір кемтен кейінде қантан қандақ кейі болағын еден ұйытыққа бұл кейі қая дойдыттан, қай серттен, оттан, селесте ғаймұдықтағы еден ұйыталар. Ол күрді қас берді кейі бәйден ағатын ұғын, арыңатшылыр, қырыстыр, ұтық әбе ұңысты бұд. Қайаларда, қай көлі, үрістіқ болар. Өсі кетінші оны сылаққа туризм сайдығытығар ұтық бәлесердері қайдақ көрдірі бүт кәпсебіт ден саналақ пресс тур тәрі біттірі. Оны сұрналыстыр, оны әдір үш онайдар әркені қочатығар тақсан әлі тоқтау бұт серін, тігін олар бұт төлбәтін онтан да әлбәк дерін историялақ сердері көрін кәлбіттірі. Кәпсететтен сеттерін аны бұтық сердері қырыстыр көміскүр толқуға керелер. Оны қайыл төмен депутаты Дмитрий Семенов ытык сирдер кырыстыр сокон бары болар деген үлүлөн барбыта. Закон бияка надо, потому что билген бу сакаэригер Дальний Восток сайдаганыгер түбүхөм улукан субъект бут. Үлү билген промышленное освоение, техасское освоение, то били сисир ток болонур. Тан товар болонур деп көсөп. Ки Дальний Восток бите гектарынан билин предоставление земли деңгеме билин жонда кенендер картамдан көрөн кенен түйөлөр. Сахасыргер бүттүүнүгөр дагынды тоо бар история чакчыларын керехеллер политическое быгылыр майгылыр сырдатар бүгөлөр бет олор бут өскөбүз сиддери семелер кутталак ден креветтер билетилер. Ол чакчылар кепсир билер де жон агыяны хеллер бар сол. Онуха билинги көлөнө агыс астак жон истен халбыттарын тугу билелерин сырдатар суруккы бичекке тиһер суруктактар. Онун сирдетинен ытык сирдери билетир уяр кердер тогостоо. Хувайын бахин барамы. Ону биш көтү мүлдәтер истеске дине элле бастан токтоп чире элле үйүрлөр басылар көтсөд дире киндер көмүлдөрө дүгүнгө тийе дүгүн сенерге тийе кос-кос сенерге тийе депти эти эркени көчөтү көрүп сенен үңрегел бах үлгөрдө гал бах тек кылабызчы бүгүнкү көмүлдөр бүгүнкү үтүк сендер барда Аңардас бұл қаңылы сұлығығар тыгын дарханулық сүйбөт әркәнетін құжатығыр эстерическе памытынның қолы сәлбәк. Екі сайын археологтар көміні өретер үләлері ұппыттырам. Бір бәйім онны түбәхі түхен садақ күстілер бұландырғыр. Сылжыбыт тақпын. Оған бәйі сүйе, ол хаққа бұл күлін атақ күлтурады. Анатолий Игнатьевич Гоголев әппітінен әддетәңі сақа күлтурады. Онна бу маннык токуручу токуян хетер жондор при Байкале культура тыгыр бу 400 үйеттен агылан баалдар 490 үйе Бу эрген саха французский экспедиция үмээ үлөлөбүтө манна өссө бир ийиңе эки кихи көмүлүбүтүн булбуттура цирк ырсыныылаатырын кытты уматылыбыт көмүү онтон алара эме бир кихи бары көстүбүт ону таханын өз аттаак көмүнү булбуттура ырзалина кентевна бу кууду кырдылыгар эркени хочутугар улуу сэлбах исторический көмүүлөр баалар саха историятын өрөтиге улахан памытынник сытар онон цир ылбыт жон бастан тутуу ытыктырын иннине биһиги институтка билдирилдери болор деген бага саналаак билиген федеральный сокунунан уху килинге бир гектар сырытырыга ытык сир көмүскеллак болургар билбит курдук өссө төрт сыл Закон простой. Закон был на высокоранге келдерегене. Закон баралынан тох бар комиссия тилектер. Комиссия были кирете бу заявитель ден болар. Вот мен бу олуктуак кеге болуш. Олуктуак олуктуак жондор, онун уланы эксперттер колболлор, онун то эксперттер жана краеветтер дейбин. Ону бу орган местного самоуправления. Олор баралы. Бу сакаранны
сакрально стакту, сакрально хохтуде. Итак, хере харстырга үз хайсхар арар. Бастыгдынан олох тытылла сохта хирдер, холобра арангастар, оюннар көмөйлере. Эккихинен туризм курдук, кесылжан көрөр, мечерен болон чепте ахирдер. Үсүхүнен итак сире билен туран, тутууну итак хосепте ахирдер. Бусокон барылын элтүмэнгэ сир сыханны хытыгар уанна культуры верах наукай сис комитеттерин рабочий бөлөгө беретер. Белеген жүлгэ сылжар бөрөйек болар. Бу просаттан балай дердак тадыкка сонун уротоосокон, онны хорок. Түгеннера идепит оды технологиялар тустарынан онна культурнай нелесте тонын оконнарга бар. Бу интернедиян ити икке оконга кайан кабылуу атак түгеннера сүгүлнөн шепте ахтемет. Осаны концепциятын туз бен өйен тұрабын, но югишкетнен қаддық оңылын тақсықта аратын балай дәлбақ өле. Чинчер институт улеттер атык сиддери тагалек аттеси бэхин историческа солталах археологическа памятниктери кихи уанна айлга сыхынын тагалин ырталлар. Ол түмегер атык сиддер ыйынниктерин холдан таксыктак. Отчотугар нарот өйгер санатыгар халбыт атык сиддер христир сокон таксыктыгар төхү болуу хадам. Билинге сайды олус күшке жалканнахтык паратор аркемигер атын сирттен холбуратын жон того тогоруган көхөн келер түгенигер. Бу биги үрдүк айылар кытесигимнах ытык сирдер бит сокон карагынан көрөн көмүскеллах болаллар олус надалах сол ден этекпин барам. Бу сокон барала саңа сонун бир экден беленеллер. Федералдык тахамга маны хамай гиндер сокон сох. Анын элбах үйрөтөн көрүүнү юридическа өттүнөн сөптү бехинерер. Билеген ытык сирдер харыстыр сокон барала жүллеги ыртыгы тахамга сылжар. Алек Кулесов, Илья Сереметников, Андрей Секретов, Сахасыра, күнтөн күн. Бүгіндерге бары кен тұттар кейбіт Роман Михайлович Дмитриев атынан әдеддерге нұроттар иккердларынағы турнир 6-сты гүлін ұтылды тұрар. Роман Михайлович бәйтін кемегер сөғымер күйелері сетеген сақалар аттырын аттаппыт бір бастықы бастың бөгіспет болар. Европа андайду олимпийскай оңнюлар чемпионнера Роман Михайлович бәйтін кемегер олимпиадыны үстті күйен сөпетеден әлбәқ специалистар белетілдер. Тыңча 1972 сыллаққа олимпийскай чемпион болар, тыңча 1976 сыллаққа кыл көмес метелін көрдір бүтінен бал ян булжанул буттара. Онтон 1900 агуан сыллаха кинеха кыгыл көмүхү кыяр түген бербедактыра. Кине ата үйелер тухары эдер чакка келер көлүнага холобур болууга. Онтон күн бүгүн Триум спорт кинигер Роман Дмитриев атынан 60 народтар иккердларнагы эдердерге көңүл тустууга күрөк боло турар. Быйыл күрөктеге опсая 100 дойдуттан 105 дөгөс келен көбөрү керге тасылжалар. Роман Дмитриев турнира сыллата саңа аттары арыяр. Быйылгы даганы турнир оннук боло деген эреллек бит. Нюргуяна Егорова күрөктеги мытын сырдатар. Турнир саңа барабылынан барар болан ғияғын сарсырдағыз частын болла көбірге 2 час болан баран бірді келілдер. Аны бұн ене дәрдерге 5-5-5 келі бары біт боллағына саңа барабылынан саңмай күрі ғияғын 5-5 сәтті болла. Оның үгіс өтті ғияғын өрі тахаран тұхында. Чемпионат шығысын болып да, оны чемпионат дәліне ұстоқан ұқырықтығы Тустаджи дота блин бен хеттен и все 2 кг допуста бен толстен. Олен чахама бахы 2-3 кг 3 инди ян килет жерде. Урут кры яханга сылжыбыттар кекке ырахаттары көрсүбүт болуктарын сөп күз, уох, кых, эт сийин өттүнөн бээлерин яхандарга сылжыбыт багыстарга бахытарар да түгендере бар сол. ЮВВ саңа барабылатынан официалдык подубна ерыгин турнирдерин ыттылар бу үһүс күрөк болар. Улар ии барыта элбах яханы үрбет тугар оңулдар. Оларын саңа барабылатула элбах мөккүхү таксар серебеге бир ондук. И, к сожалению, иногда не советуюсь, может быть, со своими спортсменами или спортсмены не советуюсь со своими тренерами, делают совсем другие весовые категории. Может быть, пытаются уйти в более меньшую категорию, но утром, когда приходят на взвешивание, к сожалению, не оказываются в той категории, которой они бы хотели бороться. Поэтому это вот какой нюанс появился сейчас по новым правилам, и было как раз уделено сейчас внимание тому, чтобы тренеры контролировали эти весовые категории, заранее зная своих спортсменов, то есть всех посмотрели, и на утро, чтобы уже все были в тех категориях, в которых заявились. Организация здесь питания и взвешивания, здесь все в одном месте, это очень хорошо для проведения. Здесь в Якутии такого турнира, который проводится по новым правилам. Но, к сожалению, это невозможно в других больших городах.
Түхілгеға 14 ойдуттан сүйіз бейін кейт ұстар. Манды қабаннақ күрақты хеге үшіғе көрдіруден қылауына сүже ехетнерер. Экспертер сыңылылырынан састап, Европа чемпионатыттан да күсті ақ құрдық. Орды қатығылақ керсі қырая нарға көстер. Бір әресе бұл күсті ақ бұғы Андрей Гатаулин бар. Оныннатын Европа бұлырыңы бұрылығы жар чемпионна Грециятан передис бар. Оның бұланы астап күсті ақ, бар, оны Қазақстан әлбіқ бұғыз кәлбет, оның олыс күстіғақ бейді аны мәртақ ей оқ. Оның 6-15 келіғы боланы маңына ұлыған жаңға бұл құбақ тақтыны көй бұд тұлға кәлі әдір, тұмұр ашыр тұлға, кені бұл 6-15 келіғы Монголия бұл әлбеске әрелі болар, ол кәлі мәлі маңы күстіға. Оны күтті әдебе Уолтер бұл тұстықтыра, оны тағынан бұл Азербайджантын күсті бұғыстыр бағылыр, оны арасия сүймірдемі қамандыртын бұл үкі тұстықтыр, Дагестан күсті бұғы бар. Греция бастығы сылқыттарғар үкі бұғы ағалбыт болуғана бұйыл сәтті кейі тұстар. Олар істергер бейін сәтті кейдіға әдірдерге Европа қайлаға Анды Дюпризиора Киорис Пелидис бар. Онтан атыттара Греция чемпионыра кең түхілгеға ұлыған опыттара суық, опсая алтая ғынға тұстықтыра. Три года назад здесь были. Два пацана я привез, и одну медаль мы увезли. По составу всегда он такой сильный турнир. Он. Вообще, якутская школа всегда была хорошая школа. Уже много лет нету олимпийской медали. Я бы пожелал бы всем болельщикам Якутии, чтобы в скором будущем порадовал кто-нибудь. Потому что достойная школа, хорошие тренера. И ребята очень талантливые. Роман Дмитриев училищета Хасавюрт училищетін кітті түйет бес ұлтын бетті қықсы үлелігін келді. Қардарыта опыт атастыған бігі олтар бұд, анныра баран жарықтанан әбілден келілдір. Хасавюрт директора Магомед Гусейнов ан мүңнегі үн бачуатта қылжыт бұғытынан келдім денедер. Еще впереди два года, еще время у молодых ребят есть подготовиться к этому турниру, который проведется по Олимпийским играм в Токио, который в 2020 году, я думаю, успеет готовиться. Хочу сказать огромное спасибо главе республики, который столько много делает для республики, для развития школьного спорта, для развития профессионального спорта. Если спросить болельщиков в вольной борьбе, где больше, все скажут, что Якутия. Мне нравится Якутия, как принимает гостей. Мне нравится, как они ценят болельщики вольную борьбу. Бұл турнирініне бәғістірбіт спорт үрдікі мағастарыстыватын сқолатын күрағар сақатшы түлгетігер дәліне востока тұхынылар. Россия ғадлы қаянда тасыз борға тақсықтырын күрақты еқтірін ады күрдік. Онтын саңа бұра бұла үшуге үнна құхаған үріттірі көстіні еқтірі. Әлбі ханағалар әтіліндіндер ұяғынныр Аны вада Россия хегер народтар керділарнағы көрақтар болу соқтақтар ден бұхары тахарбыда. Бұ Дмитрий Коркен, онына Роман Дмитриев турнирдіргар. Қайдақ жайыға өстеда білді бәд. Екі күнне ақ финалыне қапсығылары бігеге ханал бұдығар бұға фиелге көрәрің. Нүрген Егорова, Ильяс Ремятников, Василий Слепцов, Сақа Сіра, күнтен күн. Неделя усада хумуй бұд салуннар бұтын кәпсе әтіпі, таны ғызкөрі білдерге республика хегер онны тағығар тоқ әнтірігіней бол бұтын, жану тоқ долгы бұтын кәпсе әкпет. Чәген чәпдік болын, көрсе өқадері.